Өтөкүрүнөн күндү терген берени көрөтчүлөр. Бүгүн биги болгон Татьяна Сафроновнага кылжыттый келебит. Ага, жөн эле керемет бир сыйхайын. Жетти бу көрөргүт курдук. Олус ураты, олус керек өстүлөх балаган онна эбенкели. Чора. Ага, чора деген ураганы мандык. Тенге холбанди, биритимге хаян, олус ураты жия келин туробу тоттон. Татьяна Сафроновна буллаган атбеете. Саха сирин культуратын туйгуна эмчит, алгысчит болар ди ха. Татьяна Сафроновнатан беягатын мандык, көрүкүндү көрөчүлүк беягат тускатын каратык билгендер атта. Өтө күн болдун күндү бар жаным. Мен бу отуйнун эки күнү бер төрөбүк күн бер анаммын. Бу астым аңарытты балаган, аңарытты эбенкили чора, ону колбаммын. Бу үлелит бер аналлах демин. Өрүлө кагылыта болбута. Мен эмчиппин. Мына тон уюлгаппын билген. Эдеричакка өксүн үлелий хатыгын, эдеричат эдериллар. Урулары берген кайда олуруктактарын үбелийбин, арчылыйбын, кайда эрки кайда болуктагы, жактар кайда болуктагы, ыл кайда тутулан олуруктагын, онын хүрдатагын кепсийбин, онна жоннор искактарын ариллар бер күскене болады. Күскене болады. Жаба халыста кирен көрюган. Түрі, доктор кирен көрю хайынара. Татьяна Сафроновна ден Ото бу олус ураты же оңгулак олук кийманы сүрөк бүтө колдор же бекке дылы. Чеки дебит бу. Олук көрдүн бу доктор кирети кетти олук. Татына. Бу или оңгуга да барта. Агыс кырылак чора ден. Бу эбенкили. Бу манна бем проекттамын тутачыларга туттарбытым. Ото бу манна бем истенген боламын үксүн бем илибинен тигилди бит. Бу түлөгүнүн тик түлөгүнүн тиген. Эки бем тик бит. Эбенкили национальный костюмим бардын бем тик битим. Онтон бу эме бем тик битим. Опсайнан бу манна урага кийдекка. Кие кайдары атын дойдуга хеджер курдук хананар онна. Де. Аха, атын дойдуга хеджер курдук хананаган онна. Манна ол эдер ычыттары эдер эллары манна. Манна арчылыбын онна. Иштене бит. Бу манна манна ол барда. Уксин таба тоготтан. Таба сарыттан тигебит. Бу тик битим ити костюмим. Бу мие костюмим. Ага. Икки таба сарытыттан ити тиген тик битим. Солоңду кутурууга. Шөй байды. Оннатан туох. Бу матайга даркатан быстапкалар ген турура чыйтту. Ох, бул быстапкага турура ликпин. Икки те быстапкага кыттыбытым. Бутан ханын бутак бем сумка ирин тигер бин хөвлүбүн балык тириттен. Балык тириттен. Ага. Балык тирити немитен сордоң туох. Тохолор бу көрдүрү. Сордоң тириттен тиген мен. Во. Бу тири сордоң тирите. Ордон кене бу сылы аркене. Ону бу кыбытаммын бу сарыынан кыбытаммын тиген мен бу кыз ого хүптер идже барар маллаак ихите ден манан кыттаммын Москва сокровище севере деңе бастыкы месте болуптур упсен икките кыттыбытым бу манна ДК Кулаковского эме кыттаммын иккис месте болбутум эме эти сумканда атын сумканда эме мен балык тириттен тигербин наа ордоробун хөбүлүүбүн атан бу урахага ток сери томуктан Бу ураха эдер эппетим курдук эдер ыллар келендер манна уруу болон иннигер үс конук эңин иннигер келендер арчыланалар онтон эбебитин баранахата быт оннегынаммыт эдер ылы олокторун түстүбүн болор күнүө бобакка эбехет үс күнүн иннине сириотаа маанылаан
тень. Мама, и кира была, как келеда, да? А ведь это джендеремия была. Хоро, джендеремия кельцетели. Он то тебе им была, мы тебе репт. Это вот Татьяна Сафаровна Лустин. Балаган, баланга. Джаригар, туголь бехабит. Бакалексия. Мы не вот это, да? Ага. И нахтерите, нет? Орбупут. Тебе мин ураем бу. Хахалы, балага. Хахалы, хахалы, англы хос. Барата? Ирдык, ага. Сырдык, он на слаз. И тебе мин ураем бу. Блин, был кахан, или лева, пулай, пахар, дыда. Балага, кирелик, пулай, вон на. Гаха, кирелик, а так холбан, антураж. Уже кюхюнет, тен, лен, кирем, барахтапан. Сэм-сэм. Вот он уроты тогда, то бумага тирилера, да, а там девушка тар тирилера, антах атын. Ага, вот тустунаннар. Тустунаннар, да. Он нарадчим эбенкили, хотулу, бубалан хакалы. Бубалан хакалы. Икки тугу маннык тута хаджаган. Аннык, ага. Тебу ел буланы мин төритчивин буллым. Төритчивин булан бараммын бу. Билбекка хайди бүппыт, тыхынча алта хүс бехон түйет тылгадлы буланмын. Сүрдяган үйрэ хаджаган. Он на тебе убегает, как тебе хотеть им надо, он сидим не ехал надо. Оли хинде эти было мы каятам. Хотя на сафарном это было. Балагана, хантам они идея лана, хотя кинтенисте, девкурдык. Мин была на. Обсей на рука там барает, балагана не хпен. Багана барает. Багана барает, он на. Хотя эльбаки хиджар курдук. Әлбәкі екелен баран, бұл таланнар, ағылларын күрдік, іскіқтарын, арияларын күрдік ханамын, әлбәкі екі анан бұл тұттып бұл бұл. Оны мен тұтар бар, үтуе ханалақ табарыстарым көмеліс бүттірі, кәленнер ұйталылар арай. Балаған тұтық бұттын бағара бұл, ән проегім барды дейлер. Оны мен хуақ проегім хуақ жевін. Меға үрдік болықта, он тонордук мяха, ол проект надо того хтивик, пер чей батя куту там беренлер, из санавы нанде улелиете. Да, шо иде. Тонок чандыр балдыр мяха, тебе спиттыры мяха шугай. Он это коллекционер боларым бұгытнан боми бұлыр гылыны мүннявын. Олу, олу, хурук кумаллары уйде. Олу, хурук кумаллары уйде. Бу барта хақылы бұлла, иде? Барта хақылы. Бу... Бұйығыла, бұчаранлар, бұл маңық, емінді маңық кемер қандығыр мастырға отыр отыр әбетер. Бұл баланы біге еппет ағам Яковлев Степан, Яковлевич Степан ден бар еті, барақта бұты, бұл кені тігеттір. Бұл барды кененлері. Бұчаранлар ем барды да бұл. Тосиетнен. А, кине тосиетнен жаргарат я. Вот то был чуранноры ген. Бучуранноры. Бу белахтер бухлахте. Хорога беле, хорога атылахы. Бу тыгынча тосиес агонис иллах. Чуран турында. Бу хунтар дебе бите. Учи бар хамы чей бу. Алан кэрэ хапта? Хеп. Учур кайттан. Учур кайттан. Аңа холбут. Чуран. Булыркы. Беренелі дауаттар. Умыя, умыя дейм барады. Бұл үс бұға бұлла деп. Оны бұл алғыстыр бірден бұл ана маңық ұжыр қайты деме ұғыр бейдіктері. Маңық мастердар балдар бұлла деп. Мастердар балдар. Тенне көтті оны. Тұмана көрді құттан күджағыз тірейді. Үйті әркейі мұндыға дем болар. Әркейі мұндыға деп. Қағайын, мен кергенім байышып. Владимир Петрович те, кіне бәйтеме ұғыз. Мағана нұғанар ете, олыңқа ғықтарғар, ұрағалар тұталар дейер ойыртар, олар күтті бейге жән мас, үлілейір мас. Оны реставратор, білген реставрацияның Покровской көлілей бар бұта. Ол Сергожники музейін реставрациялылар. Бұл әркейі тұғады? Әркейі мұндыға. Мұндыға дейіп күтікті? Әндік. Қая бар әркейі келен олар орды. Бұл тірейлері бардың бәрін қая бұдында? Бұл тірейлері бұл бұратым біліқті әвіте, бұл атылас бұтым. Таңыста бұдында? Атылас бұтым. Атылас бұтым. Мен табар әтірейдің
тухтаваппын. Сәп, сәп. Тебу мәннік, орағай мәннік болар. Онтон де білген. Бу мәннік ері атты бұл ғалжеккедің ғалжеттері барды мәнна алғыстақ. Аға, бұл... Тебу балаған мәннік бұл ахаптақ бұтына. Тұстығынан болуынлар деймен бұл тұстығынан... Онотон Татьяна Сафронова тебеат. Тускутуна нэсэ. Тэ албах кигелери. Аха, билгендер түм түр баалста. Миха албах кигеджер. Кеңаранга таксада илп боллар бун бебелерден истегендер. Хүдде албах кигелер. Урактан бекелерлер. Мома боллун, татта боллун. Усалдан болуын, олақ әмәға кәлендер. Оны топ мен болуына тұғақ. Аңарда сақылы әмтәхінден әрі мұғырдам аппын. Мен Василий Иванович Аконечниковтен космофизик тағы тебет. Ол космофизик бұд кейі хүйіс ағас әлеменін тәңіне тәңіне тәңік тұтар болуына, кейі дұрыл беті көнерден таблицам орбұта. Ол таблицасын хақам жануар кәпсеймін. Күнді көрәншілер әттін бігігі бұл Татьяна Сафроновна жетер керін тұрабыд. Кені болағаны олыс тен бұл оның маңның бұлыргы ұрыққу маллары мүнерін олығын ден әбілер әбет. Оның бұл малларғы тұстырының күнді көрәншілер кеме кірдік кәпсен ағарден до. Бұл мен бұлыргыны әбілеуін бұлыргы тағуақ анығы ғуақ дейін ханамын. Бұл ұлық бұлыргы бейліқтері, бұлыргы маллары тұттағы деп өте өте. Бұл араз дөйді ұлма тұқтары да? Араз дөйді тұқтары да? Араз дөйді тұқтары да. Хүйтіптері мүнне бүн чоранлар, мүнне бүн үксін бұл тұттар маллары, кергелері мүнне бүн. Он сәтті сүйелер, үйелер кендеріме бар. Бәйім істенер болымын. Ис өттін ға өбілуібін, олеген бәйіміме істенебін. Қолы бұл тік біт бергелерім тұралар. Бұл бәйін үлігіне? Аға, бәйім үлігіне. Бұл үйе полқы барды бәдердер. Бәдердер. Тарбаған бар, сеген бар. Осынан түтігебін, түлеғады түгебін, таңастырымы түгебін. Бұл маны кемемет кәтер дұғуқты, маны тұралдырды. Келгенім Владимир Петрович кәтер, күгін бейдік кәтері кәтер. Бұл бақчар бағады, бұл әрке кендері? Сылай, сылай қайын. Бұл аллара, бұл ұрыққа? Итімені. Қылбе бейдік кәтер кәтерді. Бұл бейін білі. Дұроби қарысты болғар үлелерім бұғытынан бұл дұроби ағын нақтар менен тұрабын. Олық бұлыргі ол зүлінгі бар, баталар, балылар. Ол бігі ұрут үлелер бітігер порошок, порошок оңырар еті. Мәні порошок кәлі, ол порошогу бұл яғынынан, грамынан. Жолтаға. Грамынан. Грамынан мұт, орғытар еті біт. Білейін болана барта бәлемнен мітті, орысты ору тұттабыд бігі бұл инне бітінде үнтарияң қалуына егінден аламыд, кеге әшей бәтінден мітті, егінден аламыд, үнтарий бұтын көндірер еті бітті. Бұны бұл тастыр өбілеуін натуральный. Бұл барта қантынары келбіт тастыр бәбетір бәғатмандық. Қылжанер мұны бұлағытту, әметәрі еқі кеңі әметәрі еқі кеңі әметәрі. Қылжанерін бұлары дейіне олық ағаяқтық тұттабын. Оны ұрақ қолы бұрын қанна әмет бардақ қытына тас үйте бір қытын өп өріс тағын. Оны біле атастағын. Бұл мантан жа? Мантан. Ақайыретті атын дойды. Көрді ұлары рабол баққаны берілім еқа. Онтан бұл үйе тұратшы масыналар сүйілбәе сүйелер. Олаты түгінші 900 ғылағы. Бұ тұратшылар? Бұ тұратшылар. Бұ медиа? Опсай мен 4-10 масыналақпын. Оның бұлыргылы да? Бұлыргылы да? 19 үйеттен ғалан. Бұ. Әманны керек қайын. Бұ болағына иңнелер. Қас бейді масына бәйті тұз тұғынан... Иннелі ақты, я? Иннелі ақ. Бұ инне қолу бұра ол масына барсы бат, деп құлдықта. Атыңға барсы бат. Барсы бат, я? Мәне керен кіру қайын? Барсы бат. Онына тем тұғық. Бұ болағына мен
жақтар кергелін наға хөбілігін, то жақтар кейбігітін боларым күрдік. Оның бұл кергелерім қолар бұл түгінші тоғыз сүйсіл бұғылағы, үрім көмістер. Аллах барыда. Бұл бұл мен үрім көміс, бұл мелкі орды. Бұл қатулыңды дүңгір де? Аға, дүңгір. Оны бұл анығы, бұл бұл мелкі ор, оны бұл ұрыққу мастырдар оғанан. Аха, кергел оңыр бұттарын. Оманық қынан мұнне бұн. Оны тұ бұл көрігі құрдық бұл хебескай хағынағы масыналар балылар. Жев, Тула дейін, итал тонғылар дағылар. Бұл германскайдар. Бұл коллекциялар малырғын бұрда қантын бұлағын? Бұл коллекция малын, коллекционердар дейін бұлырғы мал сал дейін ғылыппалақ бұт. Ол ғылыппаға. Үталар оны коллекционер боларым бұғытына меға бәйбір тақсанына ие маңды қоқтеннер әттіктіріне ұлағаты бұн. Бұ аверлоқтар бұ болына терейтігер масына. Сәп, оны маңды кәлі қай. Онтынче самай-самай күджаға самай-самай үтіктір масынан бұ бар. Түгінчағы сүз алтын бесілаға. Бұ кені гитара күрдіқ. Күдіктағаны, де? Бұл үйінден сүйірінің ғылды бұд бұл, перламутырның ғылды бұд тұқтақ. Бұл масынаны қаддақ көрсіптен үйлігер бар болды? Бұл масыны бұл Корнилова, Матрёна Семеновна дейін үлігіме естеннеңе естемет масыната. Мен қаспейді ұлар экспонат, бұл қаспейді ұлар масыны бұл бартын. Истүргін кем тұтты бұл бартын білі аты бұл. Біле ғатығын, оны бұманды білем. Оны наға үтіктігін бұл түхілі ағалбақ таңағы тек біті болуы бұмасына. Түхілі ағалбақ жоң бұл не? Германскай, әме зингер, түгінчағы сүйіз 6-19 сылағы. Бұл остолға барытта 19 сүйе, түгінчағы сүйіз сылағылар. Татьяна Сафронды әйгетін ескі кім ұғыпты? Мен бұл естеріне бір бігі ебіт Николаева Христина Николаевна ден ебіт. Кені наға естеріне ретеді, осына культура үлігетеді. Олығы мен культура үлігеті болымын үлгір бүлігі үлігіне ансамбылдың үлігіне. Кені атынан ұнтарғы Аллаңаға үлілі әбіті, ол Аллаңа құлуба кені атын сүген тұрыр. Николаева Христина Николаевна дейін. Антон коллекциялыр? Кені естенер әте, ол кені естенер болын бен күрдіқ біттен еске ғыстағыз бұн, ол ием масыната бар, ол ең мүнелі қала бұтым. Че, оң ғыл болы мүнелі ғытым. Бұл коллекциялыр мүнелі ғытым оң ғыл болы? Бұл жеға күхін Мүнлер әйіптің күдің қана бандық қантаным екен бітеді әбетер кемімет. Қадыр көрердіқ біттен бәйім дағаны мүнлер бүйінің наға өбілігін. Ол ес өттін мүнлер әтім. Үксін, үксінге. Сүйтіктері, бұлыргы иңнелер бар болықты иңнелері, саптары мүнлер әтім. Өпсінен бұл музейім көрағыз. Қырағысты. Түр домасын лақпын дейтімде. Қолы бұрбылығыны бұл ағыс дойды кені. Германия кені әлбәқ Афраны дейін бар, Зингер дейін бар, Виктория оригинал дейін бар. Барыта ло. Аға, барыта тұстығынан тұқтырдақтыр. Зингер әреден бол батақ. Аты бұл ескен әдірдерін. Үйретәтші біті әбі. Бағалақ жұны маңы тірінен енді бұл бұлбайды. Тірі обработкалыр кеген үлілі біт, онына мұстан мұды тұты комплект. Комплект енді кеп. Бару маңы кәлін оларан әрінге түші байды. Хөбелі, хөбелі маңы күна бұтты, нүк күна бұтты ден қайып. Оты бұл әйеқі маңы кәліқтерен жарықтынақтырын бағары жұнлар, әйеқі Интернет етімігерейін оқпын. Бұндадан. Аллах бәйінде. Надалақ жұндар бәйлері бұлан кәлелер. Иннегі намынатын бәйбелерін күтті істегілер. Үлілі әбітін мұрат тұлген. Үлілі әбітін мұрат тағы. Құлыр бұл масыны Финляндия. Финляндия масыната. Финляндиянтан кәлбет? Аға, наға өбілігін чекка дейін. Тұғын жұтығы сөз бейіміз. Бұл масыны болғаны қомуллар, дипломат болғалар.
дорожный день атнер. Аллахман идя дженде. Истинный хан. Улунари истинный кирем баранди будет так. У май баттухтан уголу карболите. Материалы где были? Утюг термуня был. Бывала на Чехословакии кене. Ол была Польша кене. Венгрия кене бар. Швеция кене бар. Қас бұлық бәйті музей пөттеде? Түрдің жамасын алақ. Бұқ олы бұр Швеция кені. Аға, чөйде. Бұма сынаны мен аға өлгейбін. Бұда? Бұма сына да? Бұма сына. Бұма сына да? Бұма сына. Түгінші тоғыз сүйсулағы. Әме германскай. Әме германскай. Маның ағыл ағын. Ариян. Масынағын. Маның тағарағын. Апсай. Истинен бүттің дағаны түттір айнан келді. Итне мұны тоқтаманы чик-чик еңгі мақы мұны тардағаны әрі. Тардағаны әрі. Тардағы көрі әрі. Тардағы көрі қарай әрі. Чепчегі бай бітті? Бұл Германиялар ол біттір. Зин Германсының бұл өріп. Бұқсылақы ол. Түгінші тоғыз сүз ұлағы. Жаны бұл көпті едерге жереққа. Бұл ұқ. Көрдіғына арас-арас, ұлаханның қырылың арас бұғылы. Бұл үркі күптейдері мүнне бүйін, бұл үркі таңастар балылар. Бұл полқаға оғы масыналары тұрбітті. Оғы масыналары ең? Оғы истенерді. Ол күрдік күрі масыналар. Бұл де? Аға. Оғы оғылары мен маңын иске қаяқын әртте. Итінік күрі масына 14 стулқа бар Выставка тұрар. Олеген көрдірер күйен бұл. Күроғылар келен мәнді үрдеған көреннер астаналар, өреллер де өреллер. Ол жоннорын ең күтті келелер да? Жоннорын күтті келелер. Жоннорын күтті келелер мәнді тұтан қаған көреллер. Қарсықа. Масыналары бар. Түйхатан көрдірер көреллер. Өпсенен аға үшвей тұқта. Татьяна Сафронуна бігігі бұл беремемет олыс ұғым. Аға, оны төттімік тілді кере қайын. Онынтын күнді көрәтшілерге бар жаңға, жүгас жаңғар, онынтын тұқ баға хана. Дейін әдеқтің, әдеқтің. Отын бұл тергенген передача, наға үшвей передача мен меджі көребіл. Наға үшвей передача болар. Оны бұл тергені, тергенме, мастары үнерін тұрамын. Типлисе ләғатым, типлисе бен бұйыл оғылар бар берін кесті. Көтірілді бет. Оғылар бәлірі жарықтан үнер дейін. Кеп, бұл манна. Бұл жәрі омұқа? Минуді қалына. Отынлынар. Бұл боланы әбіліпіға. Бұл үрін наға әлбі отындым бұта, бұйыл боланы отындым бұта. Татьяна Сафронова бігігі бұл беребет бітері олақ келі. Түмік тұлға, шөй байдік. Күнді бар жаңғаттан. Бұл үші күндерге айылғаға тақсаңыз, беғат көз күтін әбінің, айылғаға ғынының. Оны бұл әй передачағатыр бағар әметті бұл маңдік әлбі қақығылын ұстаңыз, бе-бе-бетін көрін өрін сәбетті. Мақталы күтті. Тәуінді бұл терген беріне көрі әтшілерге әттін. Бұры жоллағы болуын, ағы бұл жанаттын, бұл Татьяна Сафронуна әді бұл жанаттын бұларын терген беріне көрін. Олық көтіп бәкке көрін, аға выпустары сөйді таққа тұруқтыра. Ден тұрамы тұттан. Аныңыз эфирге? Кәрсіқ. Кәрсіққа дереген.